Tuatahi ake e te iwi i tēnei wāhanga o tā tātou hōtaka ko Hēkea Parata, māngai take Māori o Nāhinara, kaitautoko matua hoki i te kapa Ōpango, tēnā koe Hēkea. Kia ora, tēnā koe. Wani kē tō kākahu i te rā nei. E hoa, i te tino werohia koe i te wāhanga tuatahi o te karere i te rā nei, kei te pai tonu ki a koe te āhua o te mahi e mahia ana e te kāwanatanga hei whakatikatika i ngā raru kua hua ake i te kaipuke Rina? Uh, tuatahi, um, āe, āe, kei te whakaaro pērā ahau, engari uh, kei te aroha nui ahau ki ngā tāngata o te Moana-a-Toi, o te Tai Rāwhiti hoki, ngā iwi katoa e noho tata ana ki te, ki te moana, kei te aroha rawa atu ahau, a te kāwanatanga hoki uh, ki a rātou. Hoi anō, ki taku mōhio, mai i te wā uh, tuatahi i rongo kua, uh, kua Kua parekura tēnei kaipuke i runga i te toka moana, ka whakakotahi ki reira ngā tohunga e mōhio ana ki tēnei momo mahi. Mai i tērā wā, ā, haere tonu, kei te mahi rātou ki te whakatikatika tēnei parekura nui. Hekia, e ngana ana ētahi iwi ki te whakahonohono i te parekuratanga o tēnei kaipuke ki tā koutou kaupapa taunaha hinu i roto i ngā wāhi pērā i a Raukūmara. Kei te whakaae koe he hononga kei reira? Kāo, kāo, kare au e whakaae ki tērā. Ā, he kaipuke tēnei kua tutuki ki tētahi toka moana. Mehemea kei te whakaaro pērā, nā ko te pātai ki a tātou, ā, me whakakorehia ngā kaipuke katoa. I rongo tātou i tētahi o ngā kaihopu ika i te wāhanga tuatahi o te karere e kōrero ana mō tōna, ā, mō te whakahaere i tōna pōti i runga i te hinu. Nā te hinu ka whakakaha tōna pōti te haere ki te hī ika. Ā, nā reira, ko tāku, kāre he honotanga ki tēnei parekura nui, he parekura nui tēnei, ā, engari he kaipuke ka tutuki ki tētahi toka moana. Ki te whai tonu tātou i tā koutou kaupapa kia kōwirihia te papa moana ki te kimi hinu, ā, ka pakuru mai te hinu i reira, he rautaki rānei tā tātou o Aotearoa nei hei kaupare i ngā raru? He rautaki tā tātou, ā, tuatahi ka whakauru atu e mātou tētahi ture hou ki roto i te Whare Pāremata, ā, mō te whakahaere i tērā wāhanga o te moana. Tuarua, ka whakatū tētahi rōpū tohunga ki tēnei mahi. Tuatoru, kāre he mihini kōwiri hinu kei roto i te moana hohonu i tēnei wā. Kāre tētahi mihini kei roto i te moana hohonu i tēnei wā. Kia ora rā, Hekia. Wā poto noa iho e toe ana, engari ko wai katoa a te Rātapu? Ko te kapa o Pango! Tēnā rawa atu koe. I runga anō hoki i te mōhio i kī koe i tērā atu wiki ka toa a Ngāti Porou East Coast, engari i hinga rātou. Oh, engari he whawhai, he whawhai rerekē tērā, kāre e kōrero ahau mō tērā āhua pērā i ngā, i te kapa o Wēra. Hoi anō, ka huri tātou ki, ki te kēmu kei mua i a tātou, ko te kapa o Pango me te pai hoki o ngā tāngata i roto i tērā tīma, ā, kia kaha tātou ki te tautoko i a rātou. Rawe te kōrero ki a koe, Hēkea, tēnā rā koe. Kia ora. Kia ora rā.